Hey everyone, welcome back to my channel. Today's going to be a bit more of a casual video. We're just going to chill. I received some comments from multiple people saying that the behind the scenes video of episode 7 of KinnPorsche is incredible and that I need to watch it. So I thought, why not just do a casual video? If people like this, we can make this more of a thing. If you want me to react to any clips of the cast, or if you want me to react to any more behind the scenes videos for any of the shows that I'm watching, then just let me know. And if you enjoyed this, let me know in the comments and we can do more just casual videos like this. One thing I did want to mention, obviously I have mentioned before that I love reading all of your comments, and I feel like you're all educating me, which is fantastic. It makes me feel so inferior about my own opinions. I mean, not in a bad way, but like everyone that comments on my KinnPorsche videos has something like super insightful to say, and I'm like, why are you watching me? Anyway, someone mentioned, obviously I've been hating on Vegas, and I've been saying how I don't understand how anyone can get over the fact that he sexually assaulted Porsche now on 2 occasions. And they mentioned that we can't forget that Kinn himself did that, and obviously Kinn is like forgiven almost for the sexual assault that he did on Porsche, and that we're like holding it against Vegas. And I don't know how I feel about it. This is the thing, I've been thinking about it and I've been trying to formulate an opinion about it, because when I read that comment I was like, yes, you're making 100% sense. Why do I feel so differently about what Vegas did and what Kinn did? I don't know if it's just from what we've seen of them. We've only seen negative things really about Vegas now, and I know that coming up they're going to, I know that he's not going to have a redemption arc, but they're going to explain a bit more about why he's the way that he is. And I am actually, from everyone's comments, I'm really intrigued to see how that goes, and I actually think that people are drawing me down the Vegas road. Don't shoot me. Let me know in the comments why you think there's this difference in how people are perceiving the sexual assault that Kinn did to Porsche versus the sexual assault that Vegas did. Is it just because we know that Kinn actually does care and love Porsche, whereas Vegas doesn't, and he's just doing that to manipulate the situation and to hurt? He's coming from a place of wanting to harm, whereas Kinn was coming from a place of wanting to care and love. Still inexcusable. Maybe it's the intention behind it that's the difference. Lots of thoughts. Anyway, I've rambled on for like 7 minutes, so let's just start the video. เรายังใหม่มากเรื่องนี้มันก็ต้องใช้เวลาจูนก่อนตอนนี้ต้องดึงนึกถึงอะไรที่มีความสุข Oh, is he crying? What's just happened? I'm so confused. Why is he crying? Oh. ไม่ต้องกดดันทุกวันนี้ก็เก่งมากแล้วจากวันแรกที่เราได้เล่นดีคล่อมๆอ่ะ That's so sweet. How old is Barcode? I get the feeling, well, he's like the baby of the group, isn't he? Oh, babies. ชิวๆไม่ต้องกลัวผิดเลยเดี๋ยววิลาก็เคยเป็นเหมือนน้องเหมือนกันเป็นมาแล้วก็เข้าใจน้องว่ามันต้องการเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยในการที่แบบจูนตัวเองกลับเข้ามาด้วย energy ที่ใหม่แรงดีเดิมไม่ใช่โฆษณารถกับโฆษณาของปากกด They're so cute. I feel like, I mean, as I've said, I've barely watched any of the cast, but the little that I have watched, they seem like a super supportive cast,
which is so sweet. โดนจังหวะไหนเนี่ยไม่รู้ครับ They're all getting wounded. แน่เลยครับตอนแรกโบไม่ซีเรียส Oh, it's just happened. เป็นบาดทะยักก็ได้นะงั้นทางนั้นทำก็ได้ครับ Is he like always getting hurt? Is that like his thing? ดูลูกชายมาอยู่ดิใครทำลูกชายเฮ้ยทำไมรุนแรงขนาดเนี้ยเฮ้ยเขาบอกให้ตีจริงอะไรนะเขาบอกให้ตีจริงเขาบอกตีแบบจริงเลยใครบอกหน้ามอมโดนดีนะมันตอบว่าหน้ามอมีหลายคนไงไม่ระบุชื่อหลายคนอยู่นะมันตอบหน้าช่วยด้วยมีคนตายยืนตบเลย Oh, such sweethearts. เก่งมากกลับละขึ้นรถสตาร์ทกลับเลยเอาเตี้ย Are they okay? ปล่อยให้มันเดินมา That's really interesting. It's obviously really intentionally lit. Have they lit it green to signify like the jealousy that Kin's feeling? Because if they have, that's like so well put together. Just a thought, because everything seems so intentional, and I love the way that they light all of the scenes so that it's just like completely saturated in one colour. And obviously this is green, which is the colour of jealousy. It must have been so hard to film this scene. Like, it must have been so awkward. I felt awkward watching it, let alone filming it. God. ตบหูครับเพลงตบหูเป็นซีน masturbation โอเคใช่พี่จำได้แต่เสียง Yeah, me ต too. บไปกี่รอบครับวันนี้4ถ้าจำไม่ผิด6มั้ง6 7จะลืมคือตบเต็มที่ทุกดอกใช่ป่ะเต็มที่ทุกดอกไม่มีกั๊กเลย เพราะว่าคืออยากให้รู้สึกจริงไงเพราะว่าพอตบเสร็จปั๊บแววตาเขาเปลี่ยนแล้วมันก็ส่งความรู้สึกส่งวิธีการคิดอะมาถึงตัวละครนี้ส่ง energy มาเราก็ส่งกลับไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ารักสงสารหรือรู้สึกผิดเนี่ยเปลี่ยนเพราะมึนเป็นซีนนี้ไปยากไหมก็จริงๆยากตั้งแต่ถ่ายมานี้น่าจะยากสุดสำหรับผมนะยากเพราะผมว่าเซ็กซีนเลิฟซีนที่มันคู่เล่นดีด้วยแล้วก็ทีมงานโอเคทีมงานช่วยได้เยอะรวมถึงถุงเท้าคู่ใจช่วยผมได้เยอะถ้าไม่มีถุงเท้าผมคงไม่มั่นใจขนาดนี้เท้าไซส์อะไรครับของผมเขาใช้เหมือนพี่โขมบอกถุงเท้าเล่นสเก็ตนะครับ Yeah, sure. ตัวผมนะคือผมมาเฉยๆกับซีนนี้คือผมไม่ได้รู้สึกว่าซีนไหนมันยากง่ายถ้าเป็นในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวละครมันทำอ่ะมันมีเหตุผลของการกระทำเพราะถ้าคิดว่ายากง่ายมันก็คือเป็นการที่เหมือนเข้าไปต่อสู้อ่ะแต่จริงเข้าไปเจอประสบการณ์นั้นกับตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเรื่องผมเลยรู้สึกว่า enjoy แล้วก็สนุกก็โชคดีที่ได้ผู้เล่นที่คือเราเปิดใจกันนั่นแหละมันเลยแบบว่ามัน energy มันซิงก์กันแล้วมันเลยทำให้สบายใจเวลาเล่นผมก็ไม่เคยไปเปิดอะไรอย่างงี้ให้ดูแล้ว Yeah, no, I don't think that they could have filmed that scene if they didn't have this like fantastic partnership and they didn't like 100% trust each other. Especially because of all the emotions that they were having to portray. Because we went from Kim being so angry that he used violence on Porsche. I mean, obviously, using violence for him is no big deal. He shot his ex-boyfriend. But he was so angry. And they went from that
to then that like really loving scene and like sharing their love together. So to portray all of those emotions and the transition between that to them having this love scene must have been quite challenging, and like they needed to help each other along with that. มันคือการที่เรียกภาษาไทยว่าแบบการช่วยกันและกันการช่วยกันและกันจริงๆแล้วเราคือการบอกรักกันมันคือการบอกรักวิธีหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือผมเกริ่นก่อนว่าซีนนี้มันคือการที่แบบตัวละครหนึ่งอ่ะเข้าใจผิดอีกตัวละครหนึ่งแล้วทีเนี้ยไอตัวละครนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยยูไม่ไว้ใจฉันเลยแล้วมันก็เกิดความว่าอ่ะครั้งเนี้ยงั้นกูไปจากชีวิตมึงละไอ้นี่มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไปซะไม่ใช่เขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากจะขอโทษแล้วพอขอโทษขึ้นมาสุดท้ายไอ้เนี้ยมันอยากเจอตัวละครนี้อยู่แล้วแล้วมันอยากเห็นหน้ามันอยากดมThat's why he turned around and they didn't do anything until they were like face to face. มันเลยกลายเป็นซีนนี้ขึ้นมาเพราะว่าตัวละครนี้ก็เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำไป2-3แล้วครั้งเนี้ยตัวละครนี้เขาคงรู้สึกว่าเฮ้ยเซ็กส์เนี่ยนี้แบบ international นะเซ็กส์มันคือการแบบ release ทุกความรู้สึกออกไป Porsche almost like gave that to Kinn. Obviously Porsche having sex with Kinn was a sign of trust after that moment, a big sign of trust. ฉันขอโทษนะคือการ masturbation มันคงไม่ใช่โกอ่ะแต่ว่ามันคือการที่แบบจูบหรือว่าเห็นแบบขอโทษนะแล้วเสร็จปั๊บอ่ะฉันจะ release ให้เธอเองคือความรักมันเหมือนได้ยินคนเขาพูดว่าความรักมันเยียวยารักษาทุกอย่างใช่เซ็กมันคือส่วนหนึ่งของความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องการอารมณ์ที่เราเสพเพื่อความใคร่แต่มันคือการบอกรักแบบฉากนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วผมมองว่าซีนนี้มันเป็นซีนโรแมนติกนะมันไม่ใช่ซีนที่ยกเว้นมึงตกหูกูนี่ตานี่วิ่งอยากสอนลูกตอนลูกโตครับจริงจริงก็ออนไปด้วยนะอย่าลบนะให้ลูกเนี่ยก็คืออยากถ้ามีลูกก็ได้เข้าใจว่าจริงศิลปะมันก็คือศิลปะแบบหนึ่งนะความรักก็คือความรักแบบหนึ่งมันไม่มีเงื่อนไขว่าศิลปะมันต้องเท่านี้เท่านั้นความรักมันต้องเท่านี้เท่านั้นมันนั่นคือข้อแรกข้อที่2ก็คือผมคิดว่าทุกอย่างมันคือมันมีที่มาที่ไปมันคือเหตุและผลของแต่ละบุคคลแต่ละตัวละครไอ้จุดเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่มันมีรายละเอียดที่เราน่าค้นหา That's really sweet because I think that both of them think that this is like a turning point for their relationship almost. This is the point where they finally started to build trust. Obviously they had to build trust after the sexual assault. I don't want to keep talking about it, but they had to build trust after Kinn sexually assaulted him, and they had to build back that trust in order to start a relationship. But even though they'd started this relationship, there was still an element of having to build more trust. Kinn had to build trust that Porsche wasn't going to betray him, because we know now what happened with Tawan, and that Kinn's still dealing with the trauma of that, and Porsche's having to build trust because in the past Kinn hasn't exactly been great with him. So them building this trust, and I think this probably was a turning point in them trusting each other in the context of being lovers. It is a very beautiful scene. มันคือเรื่องใหญ่อะไรกับซีนนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวละครมันดำเนินไปอยู่แล้วมันคือการให้ความรู้หรือเป็นการเหมือนเป็นสื่อหนึ่งในการที่ทำให้คนหลายๆคนน่ะยอมเปิดใจกับตัวเองในมุมมองของพวกเขาบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเซ็กส์มันเป็นเรื่องที่แปลกหรือว่าเซ็กส์มันคือการที่แบบว่าจะต้องระบายอารมณ์ดุดันหรือมันเป็นเรื่องแบบอีกแบบหนึ่งแต่ทีเนี้ยซีนเนี้ยมันจะ educate ให้คนเหล่านั้นหรือคนที่มีวิธีการคิดแบบเนี้ยแต่เขาแค่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
ให้เขาได้เข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีเลเยอร์ที่มันมากกว่าการไปถึงการที่แบบมีเซ็กส์ I agree. I agree, actually. That's a really good and interesting point. There's obviously negatives that come with sex being so taboo to talk about and to, well, yeah, particularly to talk about. So if scenes like this help remove some of the stigma, then that's a great thing. I mean, the scene itself was fantastic. I'm not saying like scenes like this, like we shouldn't be having scenes like this, but no, I agree with Apo in that maybe if it helps to remove some of the stigma, then that's a really good thing. ส่วนตัวผมคิดว่าความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วมันช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมันบางอย่างโอเคมันอาจจะเทคไทม์บางครั้งหรือว่าอะไรก็ตามแต่สุดท้ายมันทำทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็เรื่องเซ็กมันไม่ใช่แค่เรื่องของการอารมณ์มันเป็นส่วนหนึ่งของความรักดังนั้นใช่เหมือนเซ็กเหมือนซีนนี้ครับเซ็กมันช่วยเยียวยาการบอกรักมันเป็นการรีลีสความรู้สึกที่ไม่ดีที่ผ่านมาของทั้งคู่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมันมีการสัมผัสกันมันรู้สึกดีที่ได้แบบได้ดมกลิ่นของคนที่เรารักหรืออะไรคือมันเป็นกลิ่นคือโปรู้สึกว่าคือต่อให้ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือผู้ชายหรือใดๆก็ตามเนี่ยทุกคนต่างมันคือความต่างส่งคลื่นความรักกันออกไปมันคือความรักความห่วงใยมันไม่ใช่แค่เรื่องเพศหรือเรื่องการจับเนื้อต้องตัวความรักมันคือมันกลมมันถ้าเคยรักกันจะรู้ว่าความรักมันไม่ได้มีกำแพงอะไรใช่ถ้าความจริงแบบฉันรักเธอบางทีอาจจะไม่ต้องมีเซ็กส์กันก็ได้นะแต่แค่แบบฉันรักเธอยืมเงินหน่อยสิซับเทคที่ฉันรักเซนเซอร์จะจบขอบคุณครับจบหน้าเลย So cute. เมื่อกี้จะมาจูบแล้วก็แบบเอาหน้าแบบบังเดี๋ยวฝั่งนี้ They seem like they have such a fantastic friendship, and I think that every single time I've watched a couple in a BL that I have been like mesmerized by, like I am with KinnPorsche. Like, guys, episode 8, I genuinely couldn't cope because I'm just in awe of how incredible they are as a couple. Like, they're so fucking adorable. Yeah, every single time that happens to me, it's because the actors have such a nice bond. And I think that it really like bleeds into it, and if they have that fantastic bond and that fantastic chemistry, then it makes it so much easier to portray lovers on screen if you actually do love that other person. My really short casual video is going to end up being really long. Oh well. It's so interesting hearing them talk about what was going through their minds when they were acting out, especially that scene. If you enjoyed this, then it would mean loads to me if you would give this video a like. Also, if you want to, please subscribe to my channel. I'm currently in the process of reacting to all of the episodes to KinnPorsche. If you haven't seen my reactions to it yet, I will put a link to the playlist in the description box below. So go give that a watch. I'm loving the series. It's a good time. If you would like to follow me on social media, I am at JaffaTakes on both Instagram and TikTok. Thank you so much for watching. I really appreciate it, and I will see you next time.